Yeah, but I've got a talking shit. Nei, ég veit ekki, segir svona. Það bara bluff. Ha, you did it. Ja, hann, núna, þetta staðar, sko, snúna. Allir disk vera, núna, tókar eftir. Það séu þetta. Principal move. Principal move. Don't have time to calculate. Aha, you did it. Er þið að vissi að það sitja tvörkynst að vera allir tækvænt á saman tíma? Vá. Hann slífur að fara líka. Expensive. Hann teist þess ekki til búkið. Expensive. Mætt mann over. En ég ætla eins ekki annars. Já, það verið fallið. Nei, hann bara fallið bótið, hann bara verið slökum. Æ, dýri. Hann búin leika. Það skáfmútið blokkum. Aha, you did it. Ég lofaði þessi september og myndið ykkur rústakar og svona yfir það að ég er stendinni. Ég ætla að bóka það gistinn hvort ég þetta að taka þér. Ég er að gera þannig að því þetta rústmessi. Ég er það bara mánda. Ég tek það bara peðið að því búið hjá. Ég nema alltaf að verðjast með að leika hérna. Fyrst við ég á þetta.
Hvítra vinna? Svarta vinna. Hvað gerir drepið á B6? B6. Ég var að reyna að segja einhvern þetta. Þetta í spíli, sko. Þetta tveir eða? Ha, tjekka. Ég veit á tími að þetta gæta fengið báð. Já, þrjú, dræði tvæ. Það er ekki svona. Í fyrr, sko. Já, já. Það er að búið, sko. Þetta er búið. Slagið. Und... Það sem að stuðum þess. Hann fekk tækið verið að halda stöðunni, hann bara leistur aftur innan sig. Hann haldið þetta væri varnarlega, sko. Það er ekki séð. Vissu gesast. Já. Rikkar á móti, sko. Hann veistur... Það er rýmað, sko. Þetta er ekki búið, sko. Njá. Ég er ákveðin kántir í auglunum. Æ, það er eitthvað svona hættur að hér hann í reikmað, sko. Hann er bara, hann er okkur. Sjökk. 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 Sjök